Corby. Bon kambiang ah. Jauah juo nyo. Akak, Bang. 14 rutin, Bang. Kak. Corby. Eh, lampek mah. Ndak sadar awak dah. Capek bana. Ndak pai bang laku tang dah. Ndak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, kini ambo barado di tampeknyo Bang Romi, The Legend of SM. Wah, The Legend. Baa kok The Legend, sanak? Sebabnyo dulu ado maso jayanyo, nak. Nak, nak, nak. Kalau dulu yo SM ko diakui lo dek awak. Tapi kalau kini sadang merintis. Sadang maulang merintis liak. Jadi kini ado ampek ikua, Bang, yo. Ampek ikua pasukan baru. Eh, duo ikua nan baru. Duo ikua nan baru, duo ikua nan lamo. Nan gaek tu, tapi patang lah mati nan gaek tu. Yang balang garak mati. Nan balang garak. Ko nan tingga lah ciek lai nan lamo. 15 tahun umua, Bang. Bara? 15. 15 tahun, sanak. Oke. Oh. 15 tahun. Ha. Jo alis-alisnyo lah bakatapang, putiah. Gandengan perak dapek SS dulu mah. Oh, tim SS, Pak Boy mah yo? Ya. Mandiang yo? Mandiang, Mandiang nangko Pak Boy. Kalau lai takana dek Bang Romi, bara Bang Romi ambiak dulu ko? Murahnyo, Bang. Ha. 500. Taranak dak ado yang ma, Bang, murah-murahnyo. Lai picayo dak 500 ribu hanyo dulu. Ini kan dia 500 ribu nyo. Iyo, Bang. Ah, betul. Serius tu 500 ribu ambiak tu? Yang ko ah? Kayak ko? Dulu dak. 500 dulu. Kan lamo. Oh, 500 dulu. Jadi lah 15 tahun. Iyo, iyo, iyo. Mahal, man, sanak. 5 juta dulu tu, mati tu. Iyo, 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 dak takana 500 kini, yo, nak. Geleng dek urang nyo. Kalau 500 dulu, 15 tahun nan lewat. Sekitar 5 jutaan lah. 5 jutaan lah, 5 jutaan itu, yo. Iyo lah, 15 tahun. Iyo. Ah, nan iko ah, nan kaduo. Engko? Tu tigo satangah lo, Bang. 3.500.000? Iyo. Lah bara lamo di SM ko? Lah 8 tahun, Bang. 8 tahun? 8 tahun. 8 tahun, yo. Tigo satangah, zaman itu maha nah. 8 tahun nan lewat, kan? 8 tahun. Anjiang lah jadi di siko apo? Umur-umur 9 bulan dulu kamari, Bang. Oh, berarti anjiang di Jawa juo, yo. Iyo. 9 bulan masih matah umuanyo waktu tu. Kalau gaek ko? Aponyo? Babali langsuang di Jawa ajo dulu ko? Anjiang paket dari Padang Sibusuak. Oh, anjiang bali di Padang Sibusuak, yo, anjiang Jawa ajo tibo mah. Ah, nan iko ah. Ah, kalau itu tanyo, salah dah, Bang, urang tahu tapi gendang itu. Iko lah dulu, yo. 19 jongkot nah. 19, yo. Murah meriah, yo. Murah meriah. Puso sandiri nak nyangko dah gonjang dulu, dak cayo nyo dah. Serius ko, cak kan? Ini boleh ya, cak, cak nak. Iyo. Ah, ini ko nak jadi satu. Ah, ko nan apo ka? Apo anjiang tangkok di pasa, seko tu babali ko tu, nan ka ditanyo. Galak bali. Mari, macam main baru ni awak ko mah, Bang. Ko nan palak, ah. Oh, ko nan palak, ko. Eh, ayo, mancing, siapa? Caliak deh, Bang. Caliak sajolah nanti, yo. Ah, bara Bang Romi ambiak ko? Tapakok 13, Bang. Cuman tangan kaduo dah, Bang. Tangan kaduo, anjiang ko dari ma lu ko asalnyo? Dari kawan di Ujuang Ladang. Oh, dari Ujuang Ladang. Anjiang ko lah tangan kaduo, ya. Sabulan pakai dek nyo ndak sampai tu. 2 minggu pakai. Berarti lah taragi dek nyo lah, mana? Alah. Lah taek dah, ya. Oi, pantang. Lah kuat. Kena baru ka pindah. Iyo, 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 iyo. Lah payah mancari, ya. Lah payah mancari. Lah datang ka SB, mau dua ka SM. Lawannyo ka dicarian lah, eh. Kanakan penerus ado kanakan. Kanakan ado penerus. Yo, aro malayang, maingga layang-layang kito ini tu. Kalau SB tu, tapi idola Indonesia. Top markotop, mah. Idola Indonesia tu. Oh, baik aja. Jadi, ko alun jaleh status jaleh. Bara bali ko 13, ya? 13 samo ongkos, Bang. 13 samo ongkos. Baganti ka urang tu liak, ya? Baganti baliak, Bang. Oh, iyo, siap, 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 siap. Nak tujuah yang maleh baliak dah lah. Paniang ado, Mak, ya? Iyo. Agak padiah kali je, Bang. Ah, makannyo bara kali ya sahari, Bang Romi? Kalau makan anjiang sakali sahari, Bang. Sakali sahari, irik sakali lo sahari. Duo kali. Oh, irik duo kali sahari. Pagi sore. Ubek-ubek, Bang Romi pakai untuk sahari-hari, ubek sahari-hari sajo? Kadang alami, kadang ubek yang tujuan, Mak. Urang ndak pilik samo Bang Ripo, Bang Ripo pilik ni je ubek. Ubek biasonyo, Bang. Tingga saketek, alun ado batambah lai dah. Oh, ubek, iyo, Simol, paracetamol untuk penurunan apo sih, Maya, paneh sih, Maya. Tapi kalau untuk pirek-pireknyo, ko nampak lah di nakan awak ko, kan. Kan jauah suruahnyo. Oh. Kalau masalah pirek, ndak ado nan ka malawan jamu kito. Jamu kito ndak ado malawannyo doh. Kojek nyo main sensik bisa lari dek. 3 hari yo, Bang, yo. 3 hari. Sayangnyo sanak, ubek yang dari Bang Rivo ko jamunyo ko nyo sagantuang-gantuang mangirimnyo. Iyo, iyo, iyo. Kadang nyo kirim tu sakali buruan se, buruan bisuak tu lah maleo lo dek nyo kojek dek kan. Jadi abang se taruih tu ndak lah. Ya, iyo, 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 iyo. Iyo, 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 Bang Po, iyo, Bang Po. Ndak suruah keluar situ, ah. Hah? Eh, ko nyo ni lah lengkap dek Bang Romi. Lah inyo tu mah. Ni kurang ketek ko, bisa bintang ko. Salam-salam lah, Cik Lo. Kirim salam, Cik Lo. Ah, kirim salam. Iyo, Joro. Iyo. Ya, kirim salam urang nan ndak, apo, nan jauah-jauah lah. Urang nan dakek-dakek, Bang Ripo kan ari salaman ko. Ah, iyo. Salam, Cik, dunsanak sadonyo. Pacap janjimu mana? Pacap maka? Pacap panyali Bugis Lamo. Mangkonyo janji jo ka urang, cirik, kaliang. Kopi jo teh talua lah dingin, Pacap. Ah, tu ah. Nyo padahal dakek siko, tapi ndak kamari-mari doh. Ah, Bang Iwan, ma Bang Iwan? Bang Iwan, maka? Iwan Ducati. Iwan Ducati, ya, iyo, iyo, iyo. Iyolah, lamo. Kalau Bang Iwan tu. Ah, dakek mah. Nyo pi waktu pulang patang kan isolasi. Iyo, iyo. Isolasi mandiri. Corona, corona, corona. Ah, ndak usah dah. Kalau kanai corona, ndak usah. Sehatan mana badan dulu, baru mampir kamari. Ah, sia lai, nan jauah-jauah, nan jauah-jauah, nan mungkin ado dunsanak kawan SMP dulu nan lah lamo ndak basuo, mana tahu nampak dinyo di YouTube. Eh, kok mandan awak dulu macam nyo kan? Sipan ndak, kan? Sipan mah, kan? Banyak nah. Pak Os jarang lo tampil nyo. Pak Os, wah. Pak Os pulang-pulang kampuang, Pak Os. Mampir di kadai Pak Os. Partai-partai lamo se nan dibaco dek Bang Romi ko mah sanak. Partai-partai lamo se sadonyo. Oh, Sri Kaso tu partai lamo tu. Terutama mamak kito, mamak kito yang bajalin jangguiknyo dulu tu. Mak Wan. Mak Wan. Ah, iyo, iyo. Mak Ril. Ah, Mak Ril 10 17. Iyo, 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 iyo. Yang di Jawa, yang di Jawa sia lai, yang di Jawa? Jawa banyak lai, Bang. Yang taragak lah, yang wak taragak, inyo taragak lo ka wak, indak taragak ka wak tu jadi apo lo? Ah, iyo, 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 iyo. Iyo. Ajrul, Ajrul, Ajrul mana? Ajrul, Ajrul. Ah, tu ah. Bintang HD. Songket. Ah, Agil, Agil. Agil lah. Kapan Pulkam? Salamat lah untuk Isan dulu, nyo lah lahia. Ah, iyo. Bagi Isan urang Sangka, selamat telah lahir anak yang pertama, ya, Putri, Bang, ya? Putri. Putri. Putri pertama. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Ah, baa lo raso jadi ayah tu kini. Ah, cibo lah, baa lo raso jadi ayah kini. Ah, mangasuah malam-malam, baa lo raso mangasuah malam-malam tu. Ndak apo-apo. Ado lai Bang Romi, nan takana Bang Romi? Ndak, kalau model si Isan, biaso manggaduah acok. Kalau kini, cibo rasonyo digaduah malam, baa rasonyo. Ah, tu. Iyo, biasonyo inyo manggaduah malam nah. Iyo. Sampai ndak dibukak no pintu dek hari tu ka Sentul. Ndak dibukak no pintu dek, antah sadang maambiak, sadang manga, ndak tahu kan. Di absen. Ado lai, Bang Romi? Sia nan takana lai? Untuk Porbi Indonesia lah sano, ya. Ini pokoknya untuk Porbi Indonesia keseluruhan lah. Porbi Indonesia tu termasuk Sumbar, Riau, Sumbar, Riau, Bengkulu, nah. Indonesia mah, ya. Indonesia, ya, siap, siap, siap. Oh iyo, Aceh. Aceh lah dulu Porbinyo kini. Iya. Untuk Pak tentara awak yang sedang dinas di Aceh. Dan samo badoa awak supayo virus COVID ko capek ilangnyo, dapek kito bagurau baliak basamo-samo. Ah, tu. Tabuka lo tenda baliak nak, lah banyak kawan-kawan bakandak tenda, tamasuak SB ko, ah. SB lah gata, SB ko lah gata-gata bana. Jamu ko masuak taruih, jamu ko masuak taruih, nan alek dah. Kan baru lari dah kan. Jadi sanak, mungkin itunyo salam-salam dari Bang Romi SM. Mungkin sebagian urang lamo mungkin lah kenal dengan wajah iko. Kalau anak-anak baru kini yang baru-baru tampil mungkin alah, mungkin ado yang ndak kenal gitu, nah. Ha, jadi kenalkan iko Bang Romi SM Porbi di Sumani. Pasar Sumani. Oke, sanak. Kita sudahi dulu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sukses terus channel Puso Team.